ס'האלט מיט די משנה, דף כ"ז עמוד ב', towards the bottom, השוחט את הזבח, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, דער מאן די חודש לכה sponsor רבי שיע היים, לעילוי נשמת זיין מאמע מרת מרים בת רבי יונה הלוי עליה השלום, די שבת די יארצייט, די אייבערשטער זאל העלפן נשמה זאל האבן א עליה, זי זאל אראפקוקן און זיך פרייען מיט די קינדער, און שוין. so די תורה זאגט, there איז א certain time limit, א certain פלאץ ווי מען זאל מקריב זיין א קרבן, ווי מען זאל עסן די קרבן. די תורה זאגט איינער וואס טוט איינע פון די פיר official עבודות פון די קרבן, שעכטן, מקבל זיין די בלוט מיט די כלי, פירן צו די מזבח, שפריצן די בלוט צו די מזבח מיט א כוונה מקריב צו זיין אדער עסן חוץ לזמנו אדער חוץ למקומו, איז די קרבן פסול. now די משנה גייט אריינגיין אין detail ווי exactly ווען ווערט עס פסול ווען נישט. איינע פון זיי איז דא א חיוב כרת טאמער די עסט עס, דאס איז טאמער מען עסט עס חוץ לזמנו, און דאס איז למעשה actual געגעסן, נישט נאר געטראכט דערוועגן, האסט למעשה געגעסן חוץ לזמנו, אפילו אויב דו האסט עס געגעסן בתוך זמנו, אויב דו האסט געהאט א מחשבה חוץ לזמנו, איז מען חייב כרת און דאס איז פיגול, חוץ למקומו איז די קרבן אויכעט פסול, אבער עס איז נישטא קיין חיוב כרת. זאגט די הייליגע משנה, השוחט את הזבח, איינער שעכט א קרבן מיט א מחשבה פון חוץ למקומו, ער גייט עס עסן חוץ למקומו, למשל, לזרוק דמו בחוץ, צו שפריצן די בלוט נישט אויפן פלאץ אינדרויסן פון די עזרה, אדער צו שפריצן אפילו נאר מקצת דמו, א חלק פון דעם בחוץ נישט אויפן פלאץ, אדער להקטיר אימוריו, די חלק פון די קרבן וואס מ'דארף מקריב זיין אויף די מזבח בחוץ אינדרויסן פון די עזרה, או אפילו נאר מקצת אימוריו אינדרויסן פונעם פלאץ. so דאס זענען צוויי משלים פון דוגמאות וואס די מזבח איז די eater, וואס די מזבח גייט עס עסן, סיי הקטרת האימורים און סיי שפריצן די בלוט. און יעצט גייט מען רעדן וועגן די מענטש, ווען די מענטש גייט עסן. so די זעלבע זאך אויב די קרבן וואלט געדארפט געגעסן ווערן, לאמיר זאגן א קרבן שלמים, א קרבן חטאת, וואס איז דא א חלק וואס די בעל הבית דארף עסן, און ער טוט עס מיטן חשבון אז ער גייט עס עסן אינדרויסן פון די עזרה, דאס איז ביי קדשי קדשים וואס דארף זיין דווקא אין בית המקדש, אדער קדשים קלים מיטן חשבון צו עסן אינדרויסן פון ירושלים, so לאכול בשרו בחוץ, אינדרויסן פון די פלאץ וואו it's officially designated, או כזית מבשרו בחוץ, נאר א חלק פון די פלייש גייט עסן אינדרויסן, או לאכול כזית מעור האליה, דווקא א חלק פון די פעל, פון די skin לאמיר עס רופן, פון די tail, פון וואס איז נאנט צו די tail, ס'איז זייער soft, ס'איז ראוי לאכילה בחוץ, אינדרויסן פון פלאץ, very fatty, correct, אבער מ'רעדט נישט וועגן די fat, מ'רעדט וועגן די skin. די skin that covers די. that covers די fat. איז די הלכה די קרבן איז פסול מ'טאר עס נישט מקריב זיין, די פלייש איז אסור באכילה, און obviously אז ס'איז פסול און ס'איז אסור באכילה איז זיכער ס'גייט נישט מרצה זיין און בעל הבית האט נישט יוצא געווען מיט דעם די חיוב פון די קרבן, אבער ואין בו כרת, טאמער האט ער עובר געווען און האט געגעסן א כזית פון דעם, היות סיי האט מען עס געגעסן אויפן פלאץ סיי האט מען עס געגעסן אינדרויסן פון פלאץ איז נישטא קיין כרת, ס'איז דא א איסור פ, ס'איז נישט קיין איסור פיגול, ס'איז א א terrible זאך, ס'איז נישט קיין גוטע זאך, אבער ס'גייט זיין פסול, אבער נישט קיין עונש כרת. יעצט לאמיר רעדן וועגן חוץ לזמנו. איינער שעכט א קרבן מיט די מחשבה ס'גייט זיין און גייטס עסן אינדרויסן פון פון די official allotted time, לזרוק דמו למחר צו שפריצן די בלוט מארגן, אפילו מקצת דמו א חלק פון דעם למחר, להקטיר אימוריו למחר ער גייט עס מקריב זיין מארגן נאך די עלות השחר, די טאג נאך די שחיטה, או מקצת אימוריו נאר א חלק למחר, און דאס איז אזוי אויך טאמער ס'דא א קרבן וואס מ'קען עסן ליום ולילה, לאכול בשרו למחר נאך די עלות השחר from the following night נאך די טאג וואס מ'האט עס געשאכטן, again he's extending די period פון עסן, אדער נאר כזית בשר למחר, או לאכול כזית מעור האליה למחר איז די קרבן פסול, און דא איז אנדערש, דא איז דא א איסור פיגול, וחייבין עליו כרת ממילא גייט מען עסן כרת אפילו אויב מ'האט עס געגעסן אין די proper timing, ווילאנג ס'איז געווען די שלעכטע מחשבה בשעת די ווען מ'האט עס געטראכט וועגן even דו האסט למעשה נישט אויסגעפירט, איז שוין דא די איסור כרת. לאמיר מאכן א סך הכל פון די משנה. ס'איז שייך חוץ לזמנו און חוץ למקומו, א מחשבת חוץ למקומו איז די קרבן פסול, ס'איז נישט מרצה, אבער ס'איז נישטא קיין איסור עונש כרת מיטן עסן, חוץ לזמנו, חוץ דעם וואס די קרבן איז פסול, איז אויך דא די חיוב כרת אויף דער וואס עסט עס. רבי סטעפאנסקי האט נאכגעזאגט פון א מדרש, ער האט נישט געזאגט קיין מקור, ער האט אליין געוויזן א מדרש א שיינע זאך, אז ס'איז קיינמאל נישט געווען למעשה קיין פיגול actual זאך אז מ'זאל האבן די דין פון כרת די זאך צו בכלל די מחשבה איז נישט אריינגיין אזוי פרטים אבער פיגול never happened it was never א זאך ווייל ס'דא אין די גמרא ברענגט מען דריי זאכן וואס ס'דא א מחלוקת טאמער ס'איז אמאל געווען אדער נישט ס'דא א עיר הנידחת בן סורר ומורה און ביי בן סורר ומורה איז דא איינער וואס זאגט איינער פון די אמוראים זאגט אז איך בין געווען ביי די קבר פון ס'איז געווען איך בין געווען ביי זיין קבר די דריטע איז געווען א בית המנוגע א הויז וואס האט געהאט א נגע און למעשה נישט ווען מ'האט געטראפן די אוצרות ווען ס'איז געווען א real נגע, מ'האט עס געדארפט צוזעצן און ארויסטראגן די שטיינער אינדרויסן פון שטאט, האט איינער געזאגט איך האב עס געזען, איך האב עס אליינס געזען. so איינער געפרעגט רבי אביגדור מילער, if it never happened, Then what's the whole point פון די בן סורר ומורה? וואס האט עס אויסגעוועלט? וואס האט די תורה געשריבן? האט דו ווייסט וויפיל קינדער ציטערן ווייל זיי הערן די דין פון די בן סורר ומורה? זיי הערן די פרשיות אין חדר און מען הערט די פחד און מען וואקסט אויף און נאך אלץ דא די פחד פון די מלמד פון פרשת משפטים און די אנדערע שטרענגע פסוקים פאר מען טוט א עבירה, ס'האלט זיי צוריק פון טון א עבירה. ווי דוד שמואל האט צוגעשטעלט, ס'איז אמאל געווען א nuclear war? פארוואס האט אמעריקע nuclear weapons? וואס איז דא א race אין nuclear? מ'האט עס אמאל גענוצט, מ'האט עס נאך קיינמאל נישט גענוצט. Atoms האט מען שוין גענוצט, nuclear האט מען קיינמאל נישט גענוצט. נאר וואס דען, ס'איז א deterrent, don't start up with me, ווייל טאמער יא, you'll get into trouble, איך האב די ריכטיגע כלים. And also we know that the בית דין האט אויסגעפארשט אין such a way to make it אז ס'איז almost impossible to get killed. בית דין האט געטון וואס זיי האבן געקענט, והצילו ה', דאס שטייט אין פסוק אין דף ראטן. So די משנה זאגט אויב א כהן האט מקריב געווען, דער כהן וואס טוט א עבודה האט געטראכט א שלעכטע מחשבה בשעת די עבודה, צו עסן א כזית פון די פון די איליו, חוץ למקומו אדער חוץ לזמנו איז דער קרבן פסול. Now די גמרא פרעגט בעצם די question איז, ווער רעדט וועגן א איליו? די משנה איז א כלליות'דיגע משנה without פרטים פון די שטיקל פלייש יענע שטיקל פלייש, why are we delving into details פרטי פרטים וועגן א איליו? דאס סברוה די בני ישיבה האבן געוואלט זאגן אז עור איליו די tail די skin פון די וויידל כאיליו דמי האט א דין אזוי ווי די וויידל אליינס whatever it's applicable כ"ח עמוד א' whatever די דין איז איז די איליו אליינס און די skin אין די same bracket just like די skin איז considered אזוי ווי פלייש לגבי מחשבת חוץ לזמנו חוץ למקומו אזוי ווי שטייט ביי אונז אין די משנה אזוי אויך די קרבנות וואס די מ'איז מקריב די איליו לאמיר זאגן א שלמים איז עס considered די skin, די עור, א חלק פון די פלייש פון די איליו און ממילא גייט מען עס מקריב זיין אויף די מזבח. אויב אזוי איז שווער, די משנה זאגט, אויב האט מען געטראכט צו עסן א כזית חוץ לזמנו אדער חוץ למקומו, ווערט דער קרבן פסול. והא קא מחשב מאכילת מזבח לאדם. ס'קומט אויס, ער האט געטראכט צו געבן צו עסן פאר א מענטש חוץ לזמנו ומקומו א זאך וואס באלאנגט בעצם אויף די מזבח. Now in other words you're taking something that's designated פאר די מזבח, you're taking into human consumption, consumption, דו גייסט עס איבערדרייען, convert ן פאר human, that doesn't work, אזא מחשבה דארף נישט פסל'ען, מען דארף נעמען א זאך וואס איז ראוי לאכילת האדם, און דו זאגסט אז איך גיי עס עסן חוץ לזמנו חוץ למקומו, דעמאלסט איז שייך פיגול, אבער צו נעמען א זאך וואס איז ראוי פאר די מזבח זאגן איך גיי עס עסן, ס'איז בכלל נישט, דו קענסט עס נישט convert ן, ס'איז נישט דא די דיני פיגול, דיני חוץ לזמנו ומקומו איז not applicable. זיכער נישט, ס'איז זיכער נישט א קשיא, אבער די חלק פון די איסור פון נושא איז נישט נוגע, פיגול איז נישט נוגע. So אמר שמואל, הא מני, דו ווייסט וועם די אונזער משנה גייט? רבי אליעזר, עס גייט אזוי ווי רבי אליעזר, דאמר וואס ער האלט, מחשבין מאכילת מזבח לאכילת אדם, מען קען convert ן און א פסול ביי דעם גייט פסל'ן פאר דעם מאכילת אדם לאכילת מזבח, ווי זעהן מיר די מחלוקת? דתנן האבן געלערנט א משנה, דף ל"ה עמוד א', השוחט את הזבח איינער שעכט א קרבן, מיטן חשבון לאכול צו עסן חוץ לזמנו חוץ למקומו, דבר שאין דרכו לאכול, א זאך וואס בדרך כלל האט מען נישט געגעסן, למשל ער האט געטראכט אויף די אימורים, זאכן וואס מען האט מקטיר געווען אויפן מזבח, און ער האט געטראכט ער גייט עס עסן, אדער להקטיר א זאך וואס ער האט געטראכט אויף א זאך וואס מען דארף מקטיר זיין חוץ לזמנו חוץ למקומו, דבר שאין דרכו להקטיר, א זאך וואס בדרך כלל עסט מען עס, כשר איז עס כשר ווייל אזא מחשבה גייט נישט פסל'ען, אבער ורבי אליעזר פוסל, רבי אליעזר פסל'ט דער קרבן, אויב אזוי אונזער משנה גייט גיין אזוי ווי רבי אליעזר וואס פסל'ט יא. זאגט די גמרא במאי אוקימתא, וויאזוי האסטו איינגעזעצט די משנה לאמיר טראכטן פאר א second, כרבי אליעזר. אויב אזוי, אימא סיפא, so ביי אונז איז עס אפגעטיילט אין צוויי משנה'ס, אבער דאכט זיך מיר אין די משניות איז עס considered אלס איין גרויסע משנה, און די גמרא רופט עס אן רישא און די סיפא as if it's one. So אימא סיפא, לאמיר קוקן די משנה דף כ"ט עמוד ב'. זה הכלל. שטייט דארט לגבי מחשבות פון חוץ לזמנו חוץ למקומו, כל השוחט דער וואס שעכט די קרבן והמקבל מ'איז מקבל די בלוט, והמוליך מ'פירט די בלוט צו די מזבח, והזורק ער שפריצט די בלוט פון די מזבח, און ער האט געטון איינע פון די פיר עבודות מיטן חשבון לאכול דבר שדרכו לאכול, א זאך וואס מען עסט בדרך כלל, למשל די פלייש, און להקטיר און מקטיר צו זיין דבר שדרכו להקטיר, לאמיר זאגן די אימורין, אויב ער האט זיך געטון מיט א מחשבה פון חוץ למקומו איז די קרבן פסול, און די פלייש איז אסור באכילה, again די קרבן איז פסול, די פלייש איז אסור באכילה, ס'איז נישטא קיין כרת. טאמער האט עס געטון מיט א מחשבה פון חוץ לזמנו איז עס א רעגולער פיגול, די פלייש איז אסור באכילה, and since it's פיגול איז דא די איסור כרת as well. איז די גמרא מדייק, דבר שדרכו לאכול אין, דאס איז דווקא טאמער גענומען א זאך וואס איז ראוי בדרך כלל צו עסן, לאמיר זאגן די פלייש, ווערט די קרבן פסול, אבער אויב האט ער גענומען א זאך וואס דבר שאין דרכו לאכול, לאמיר זאגן די אימורין, און ער טראכט וועגן עס עסן חוץ לזמנו, לא ווערט נישט פסול די קרבן. דאס לכאורה אתאן לרבנן, גייט אויסקומען די סיפא גייט אזוי ווי די תנא קמא וואס דינגט זיך אויף רבי אליעזר, does that make sense? רישא רבי אליעזר וסיפא רבנן, געווענליך try ט מען צו טרעפן any מהלך וואס זאל נישט זיין דווקא אויף די אופן פון איין חלק זאל זיין אזוי ווי איין תנא און די צווייטע חלק ווי די צווייטע תנא. אמר ליה האט שמואל געענטפערט אין יא, מיט א דוחק אבער כ'האב נישט קיין ברירה, די אנהייב משנה גייט טאקע גיין אזוי ווי רבי אליעזר, די סוף פון די משנה גייט גיין אזוי ווי די חכמים וואס דינגען זיך מיט רבי אליעזר. רב הונא אמר איך האב א צווייטע תירוץ. עור אליה, די skin וואס איז אונטער די וויידל, even though לגבי די מצוה פון עסן האט עס א דין אזוי ווי די פלייש פון די קרבן, אבער לאו כאליה דמי, די דין איז נישט אינגאנצן אזוי ווי די פלייש פון די אליה לגבי מקטיר זיין אויפן מזבח, די גמרא גייט מסביר זיין exactly די טעם פון רב הונא עמיר באלד זעהן. In other words, ס'איז א רעגולער שטיקל פלייש, איך ווייס אבער נישט ווי גוט ס'איז, how tasty it would be, how appetizing it would be, אבער מ'קאנסידערט עס אזוי ווי פלייש לאכילה, דאס איז א חידוש, even though ס'איז א חלק פון די אליה, די אליה גייט מען מקטיר זיין אויפן מזבח, די skin גייט מען נישט מקטיר זיין אויפן מזבח, we're gonna keep it in a separate category, אזוי ווי human food נישט קיין מזבח food. אויב אזוי קען איך איינזעצן די משנה אזוי ווי די חכמים די גאנצע זאך, זיי האלטן אז מחשבת אכילה פסל'ט נישט קיין זאך, א זאך וואס איז עומד להקטרה, די עור האליה איז נישט עומד להקטרה, פארוואס אזוי ווי פלייש ס'דא א מצוה עס צו עסן, אויב אזוי גייט מחשבות צו עסן שלא כדינו גייט פסל'ן די קרבן, ווייל ס'איז א זאך מ'רעדט פון א זאך וואס איז made for human consumption נישט צו לייגן אויפן מזבח. אמר רבא, מאי טעמא דרבינא, וואס איז די סברה פון רבינא וואס האלט even though די עור האליה איז חשוב אזוי ווי פלייש, מיט דעם אלעם איז עס נישט included אין די אליה לגבי מקטיר זיין? האט רבא געענטפערט ווייל ס'שטייט אין פסוק ווען מ'איז מקריב די אליה והקריב אשה לה' חלבו קמא הוא אליה תמימה איז משמע די פסוק האט געזאגט מ'זאל מקטיר זיין נאר די אליה אליינס חלבו די fatty part די פלייש part די steak פון די אליה ולא עור האליה וואס דארט איז נישטא קיין חלב, ס'איז נישטא קיין fat, ממילא איז דאס נישט included מיט די חלב וואס דארף גיין אויפן מזבח, די תורה האט געזאגט די וויידל אליינס זאל מען מקטיר זיין אבער נישט די skin. רב חסדא אמר א דריטע תירוץ לעולם עור אליה כאליה דמי. really די skin פון די וויידל האט א דין אזוי ווי די וויידל אליינס אפילו לגבי מקטיר זיין. מיט דעם אלעם קען איך איינזעצן די משנה אזוי ווי די חכמים און זיי האלטן אז מחשבת פסול גייט נישט חל זיין נאר ביי א זאך וואס איז דרכו בכך, והכא במאי עסקינן ווייסטו וואס מען רעדט דא אין אונזער משנה אז אויב ער געטראכט צו עסן די עור חוץ לזמנו אדער חוץ למקומו גייט פסל'ן די קרבן ביי אליה של גדי אדער פון א אקס וואס מען איז נישט מקטיר אויף די מזבח נאר מען עסט עס actually אבער אויב רעדט מען וועגן א כבש לאמיר געדענקען א כבש איז די one וואס האט די wool די very woolly one דער כבש וואס דארט איז די אליה איז מען מקטיר נאר די כבש דעמאלטס גייען די מחשבות טאקע נישט פסל'ן ס'גייט זיין כשר דווקא ביי די גדי אדער די שור וועגן דעם רעדט מען דא in other words ער לערנט א יסוד אזוי ווי שמואל, די עור האליה איז אזוי ווי די אליה אליינס, א בהמה וואס די אליה איז נקרב אויף די מזבח, גיי איך מקריב זיין די עור פון די אליה as well, אבער אונזער משנה רעדט זיך ביי די בהמות וואס מ'איז בכלל נישט מקטיר זייער אליה אויפן מזבח, נאר וואס דען, מען עסט עס, די humans עסן עס. אינטערעסאנט, תוספות אין פסחים דף ג עמוד ב' רעדט דארטן ארום די מעשה פון רבי יהודה בן בתירא מיט דער גוי וואס האט זיך גרויס געהאלטן אז ער עסט פון די קרבן פסח, און ער האט אים געפרעגט האט מען דיך אמאל געגעבן פון די אליה, מען האט אים געכאפט, מיט די קשיא האט מען אים געכאפט, און מען האט אים געהארגעט. אבער לויט די גמרא אז די אליה פון א גדי, פון א ציגעלע, פון א שור קען מען עסן, קען זיין מען האט אים געגעבן מען האט דאס מקטיר געווען, איי ווער זאגט מען קען דאס ברענגען, די הלכה איז קרבן פסח קען מען ברענגען סיי פון א טלה אדער פון א גדי, אויב אזוי מען האט עס געברענגט פון א גדי קען מען עס עסן, so why did that prove אז ער איז חייב מיתה? תוספות ענטפערט למעשה רוב עולם האט געברענגט טלה'ס, רוב עולם האט געברענגט כבשים, so that was די default זאך וואס מען האט געברענגט, און עס איז געווען מער פראקטיש צו א באטעמטערע פלייש, whatever it should be, און די זענען מיט די וואל, און דאס האט מען נישט געגעסן, דאס האט מען מקטיר געווען, ממילא האט מען אים געקענט כאפן אזוי, און אזוי האט מען אים געהארגעט. חמאי, if you don't mind, קענסט אנצינדן די air condition, please. אנטשולדיגט, איך בין זיך משתמש מיט א תלמיד חכם, קענסט אויסלעשן די steam, אנצינדן די air condition. גרייט, ס'איז צוויי פעולות, I'm sorry. יא. זאגט די גמרא, כולהו, סיי רב הונא סיי רב חסדא, כשמואל לא אמרי, פארשטיי איך פארוואס זיי ווילן נישט איינזעצן אזוי ווי שמואל, ער האט געזאגט אז שיטת רבי אליעזר ווייל ס'איז דוחק צו זאגן רישא רבי אליעזר וסיפא רבנן איין משנה צו צוטיילן צוויי אמוראים לא מוקמא, it's not the first choice וויאזוי צו לערנען פשט אין די משנה. נאר כרב הונא לא אמרי, פארוואס שמואל און רב חסדא ווילן נישט לערנען אזוי ווי רב הונא, אז די עור האליה האט נישט די דין ווי די אליה אליינס לגבי מקטיר זיין, ווייל די עור אליה דמי קא משמע להו, ס'איז מסתבר זיי האבן געהאלטן אז די עור האליה האט א דין אזוי ווי די אליה אליינס און מ'גייט עס מקטיר זיין צוזאמען מיט די אליה אויפן מזבח. אבער כרב חסדא מאי טעמא לא אמרי, פארוואס האבן נישט שמואל און רב הונא געענטפערט אזוי ווי רב חסדא וואס האט איינגעזעצט אז מ'רעדט פון אזעלכע סארט מינים וואס מ'איז נישט מקטיר די אליה נאר מ'עסט עס אזוי ווי די גדי. זאגט די גמרא אין סמך כ"ח עמוד א', זאגט די גמרא די reason פארוואס שמואל און רב הונא האבן נישט געוואלט לערנען אזוי ווי רב חסדא, ווייל טאמער יא מאי קא משמע לן, וואס איז די חידוש? אויב מען רעדט וועגן א אליה פון א גדי איז עס א רעגולער שטיקל steak, עס איז no חידוש אז פארוואס מען זאל זאגן אז די דין איז אזוי ווי די פלייש, of course it's like די פלייש, it's a regular piece of meat, מסתמא וואלט מען געטראפן עפעס א צווייטע נאמען פאר דעם, just like די skirt steak און hanger steak רופט מען נישט, אונז האבן אויסגעפונען רופט מען נישט די diaphragm steak, און אזוי ווי די brains פון די קי רופט מען נישט די brains of the cow נאר מ'רופט עס sweetbreads, און די זעלבע reason פארוואס life insurance הייסט נישט death insurance איז ממילא וואלט מען געטראפן עפעס א צווייטע נאמען פאר דעם, credit card הייסט נישט קיין קיין וואס? Death card, יא. זייער גוט. יא, death insurance, מ'רעדט דאך וועגן death, יא. Anyway, מאי קא משמע לן, אויב אזוי וואס איז די חידוש? אוודאי. זאגט די גמרא, לויט רב חסדא וויל ער דיר זאגן אז עור אליה כאליה דמי, ס'איז considered א דבר מאכל אזוי ווי די אליה אליינס, און ס'איז נישט similar צו די עור וואס איז שווער און מ'קען עס נישט עסן, ממילא אויב איז די קרבן געווען א גדי וואס מ'גייט עס נישט מקריב זיין די טייל, און ער האט געטראכט בשעת די שעכטן עס צו עסן חוץ לזמנו אדער חוץ למקומו, איז די קרבן פסול, און אויף דעם איז שווער פארוואס דארף די משנה דאס אונז לאזן הערן? תנינא, אונז האבן שוין געלערנט אין א צווייטע משנה מסכת חולין, ואלו שעורותיהן כבשרן, די following זענען זייער ווייך, זייער skin, זייער עור, איז אזוי ווי די פלייש אליינס, די skin פון א מענטש, א מענטש וואס איז געשטארבן איז מטמא טומאת מת, טאמער peelט מען די skin, לאמיר זאגן ביי די עשרה הרוגי מלכות, מען האט דארטן גע peelט די skin פון, פון, כ'געדענק נישט פון וועלכע, פון רבי ישמעאל? רבי יוחנן קען זיין, כ'געדענק, sorry מיין עם הארצות איז kicking in, איך געדענק נישט פונקטליך ווער ס'איז געווען, אבער על כל פנים מ'האט אראפגענומען די skin, די skin איז מטמא אזוי ווי די פלייש, להבדיל בין אלף אלפי הבדלות, א א א domesticated דבר אחר איז מטמא טומאת נבילה אזוי ווי די פלייש, אין other words לאפוקי די די wild boars וואס מאכן א חורבן אין די north פון ארץ ישראל אין נהריה אין יענע, כ'ווייס נישט אויב ס'איז north, אבער אין יענע געגנטער, זיי מאכן ממש א חורבן, זיי האבן חוצפה די גרויס שטארק wild wild boars אין טעקסעס איז א פחד זיי קענען צוגיין צו א מענטש אפווארפן אפווארפן א מענטש אויף אויף א קליינע push they're very very wild על כל פנים די עור חזיר של ישוב דאס הייסט די domesticated ones האט א דין אזוי ווי די פלייש די עור פון די קאפ פון א אייגל וואס איז זייער ווייך ס'איז א שור צעיר א יונגע יונגע ציגעלע די עור פון די דארם פון די פיס פון א בהמה די lower part פון די בהמה די עור בית הבושת, דאס איז די private parts פון א נקבה בהמה, די עור השלל, דאס איז די skin פון די עובר וואס מען האט געטראפן אין אין די בויך פון די מאמע, אין other words א pregnant בהמה וואס האט ארויסגענומען די קינד, די skin פון די קינד איז very very soft, און זענען געווען קינדער האט מען געשמועסט אז די באבובער רב זכרונו לברכה האט געהאט א special shoemaker וואס האט אים געמאכט שיך פון א שליל, פון א שליה, פון אזא קינד פון אינעווייניג, special soft. ס'זאל נישט וויי טון, אזוי האט מען געשמועסט, אדער יא אדער ניין, אדער יא אדער ניין אדער ניין, anyway, עור שתחת האליה, און דא דאס איז וואס איז נוגע פאר אונז, די skin וואס איז אונטער די וויידל, די אלע זאכן זענען מטמא טומאת נבילה אזוי ווי די פלייש אליינס, אויב אזוי די משנה האט שוין געזאגט, די עור וואס איז תחת האליה איז considered אזוי ווי די פלייש לגבי די דין טומאה, אויב אזוי איז קלאר אז די זעלבע זאך וועט זיין לגבי מחשבה פון חוץ לזמנה חוץ למקומה ביי א קרבן, גייט זיין די זעלבע דין ווי די בהמה אליינס, פארוואס האט די תנא דאס געדארפט דא זאגן? וועגן די קשיא האבן שמואל ורב הונא איינגעזעצט די משנה רעדט זיך ביי א כבש וואס די אליה איז קרייף און ער וויל אונז לאזן הערן אז אפילו ביי די מין גייט אויך העלפן א מחשבה צו עסלן בפסול און אויב מען גייט האבן א מחשבה עס עסן נישט ריכטיג גייט עס פסל'ען די קרבן. דער רב חסדא, רב חסדא גייט מתרץ זיין, אונזער משנה רעדט טאקע וועגן וועגן א גדי אדער א שור וואס מ'איז נישט מקריב די אליה, even though אונז האבן שוין געלערנט אין א משנה אין חולין אז די עור וואס איז תחת האליה האט א דין אזוי ווי די פלייש אליינס, איצטריך דארף די תנא אונז יא לאזן הערן די דין that it's applicable ביי קרבנות as well. פארוואס? ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט געוואלט מיינען, הני מילי די משנה חולין וואס זאגט אז די עור האליה איז אזוי ווי די פלייש איז נאר געזאגט געווארן דווקא לענין טומאה, only ביי דיני טומאה, דרכך it's so soft און ס'ראוי לאכילה, מצטרף, אויב אזוי there's no reason ס'זאל נישט מצטרף זיין צו די שיעור פון טומאה, א האלבע כזית פון די בהמה, א האלבע כזית פון די עור האליה, עט מצטרף זיין צו א שיעור. אבל הכא לגבי בשר קדשים אימא וואלט איך געזאגט אז א מחשבת אכילה בפסול גייט נישט פסל'ן די קרבן, ווייל לגבי די מתנות כהונה שטייט וידבר ה' אל אהרן לכל קדשי בני ישראל לך נתתים למשחה, וואס מיינט למשחה? לגדולה, פאר royalty, ס'דארף זיין ראוי לאכילה כדרך שהמלכים אוכלין, אזוי ווי די געזאלבטע מענטשן עסן, די קעניגן עסן. ולא עבידא מלכים דאכלי הכי, as good as it is, you won't find on a menu פון א פרעזידענט צו א קעניג א snake skin, איי אין China עסט מען snakes? נישט קיין חילוק, ס'איז נישט קיין ראוי למלכים. אימא לא, קען זיין לגבי קרבנות זאל די עור האליה נישט זיין considered אזוי ווי פלייש, אויב אזוי זאל א שלעכטע מחשבה נישט קענען פסל'ען ביי דעם, קא משמע לן לאזט מיך די טענה הערן, ניין, אפילו לגבי דעם איז די עור האליה נאך אלץ considered כבשר. מיתיבי, איך דארף פרעגן א קשיא. אויף רב חסדא פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט השוחט את העולה, so לאמיר דא געדענקען, מען רעדט דא וועגן די קרבן עולה, וואס איז די basic definition פון א קרבן עולה? די גאנצע זאך איז פאר די אייבערשטער כולו לה', נישטא קיין שום חלק וואס דער מענטש גייט עסן, אפילו בדרך כלל וואס זאכן וואס מען עסט ביי אנדערע קרבנות, ביי א עולה איז עס כולו תקטר, די גאנצע זאך גייט אויפן מזבח, די only benefit וואס מען האט יא דערפון איז די עור הבהמה גייט גיין פארן כהן. so השוחט את העולה, איינער שעכט א קרבן עולה, להקטיר כזית מהעור שתחת האליה חוץ למקומו, ער טראכט אז ער גייט עסן די skin פון אונטער די וויידל חוץ למקומו איז די הלכה, דער קרבן איז פסול ואין בו כרת, טאמער מען האט עס געגעסן איז נישטא קיין איסור כרת, אבער אויב האט געשאכטן מיטן חשבון צו מקטיר זיין א כזית פון די עור פון תחת האליה חוץ לזמנו, again timing, חוץ לזמנו, פיגול איז עס פיגול וחייבין עליו כרת אויב ער האט געגעסן א כזית. אלעזר בן יהודה איש אבלים, אינטערעסאנטע נאמען, אומר משום רבי יעקב, וכן היה רבי שמעון בן יהודה איש כפר עיקוס, another interesting name, מסתמא איז אזוי ווי, כ'ווייס נישט, ערגעץ לעבן טאהש, משום רבי שמעון, אז נישט די עור וואס איז תחת העליה בלבד, אליינס איז געזאגט געווארן נישט נאר די skin פון אונטער די וויידל אליינס, נאר אחד עור בית הפרסה של בהמה דקה, די חלק וואס איז אונטער די פיס פון די כבשים און די עזים, די אונטער די knie ביז די bottom פון די פיס. ס'איז זייער soft און ס'איז ראוי לאכילה ממילא איז מטמא טומאת נבילה, ואחד עור הראש של עגל הרך, א יונגע קעלבל ווייניגער ווי א יאהר אלט, ס'איז דווקא ווען ס'זייגט נאך, it's very very soft, ואחד עור שתחת העליה, דאס קינד וואס איז אונטער די וויידל, וכל שמנו חכמים גבי טומאה, די אלע וואס די משנה האט אויסגערעכנט דארט אין די משנה אין חולין, ס'הייבט זיך אן מיט די ווערטער ואלו שעורותיהן כבשרן. so די גמרא האקט דא אריין און זאגט, די תנא זאגט וכל שמנו חכמים גבי טומאה, וואס מיינט ער דא מרבה צו זיין? what is he trying, וכל, everything else, what is he trying to add? להביא עור של בית הבושת, די עור הרחם פון די נקבה, און מ'האט דערמאנט אין משנה חולין, און די תנא אין די ברייתא האט דאס אויסגעלאזט, די תנא האט עס נישט גע mention ט, that's ניתוסף געווארן מיט די וכל שמנו חכמים גבי טומאה. זאגט ווייטער די ברייתא, די אלע פעלער וואס זענען ווייך זיי האבן א דין אזוי ווי די פלייש, און אויב אזוי האב עס געשחט'ן די עולה מיטן חשבון עס מקטיר צו זיין חוץ למקומו איז פסול, ואין בו כרת, נישטא קיין כרת פאר דער וואס האט געגעסן פון א כזית. אבער אויב האסט עס געשחט'ן מיטן דעת מקטיר צו זיין חוץ לזמנו, פיגול איז עס פיגול, וחייבין עליו כרת האט מען געגעסן א כזית, איז דא א איסור כרת. איז די תנא מדייק, איז די גמרא מדייק אין די ווערטער פון די תנא, היות די תנא האט געזאגט השוחט את העולה, איז משמע it's exclusive פאר עולה, עולה אין, דווקא ביי א עולה וואס די גאנצע זאך גייט אויפן מזבח, דארט האט מען געזאגט אז אויב מען האט עס גע'שחט'ן מיטן חשבון מקטיר צו זיין די עור העליה חוץ לזמנו ומקומו, גייט עס זיין פסול, אבל זבח, א רעגולער קרבן, א שלמים, לא, גייט די קרבן נישט ווערן פסול פון דעם. פרעגט די גמרא בשלמא לרב הונא פארשטיי איך זייער גוט, ער האלט אז ביי די אנדערע קרבנות האט די תורה ממעט געווען חלבו העליה, די עור העליה פון זיינען קלארער די בכלל המרעה וואס מען דארף מקריב זיין אויף די מזבח, פארשטיי איך פארוואס היינו דתנא עולה פארוואס די תנא האט אנגעכאפט דווקא א עולה, היות אלע פלייש ווערט מוקטר אויפן מזבח, אויב אזוי די עור גייט מיטגיין מיט דעם, it's included אין די פלייש, און ממילא קען איך עס פסל'ן מיט א שלעכטע מחשבה. מה שאין כן די אנדערע זבחים אויב האסט געטראכט בשעת די שחיטה גייסט מקטיר זיין די עור שלא בזמנו אדער שלא במקומו האסטו גארנישט געטון, ווייל שחיטה אויף א זאך איז ווייל ער געטראכט אויף א זאך וואס איז ראוי לאכילת אדם, מקטיר צו זיין אויפן מזבח האט מען געשמועסט that's nothing. אלא לרב הונא, אבער לויט רב הונא וואס האלט אז אפילו ביי אנדערע קרבנות אויב ס'איז געווען פון די כבשים בין איך מקטיר די עור העליה, מאי איריא דתנא עולה, פארוואס האסטו אנגעכאפט דווקא א עולה? ליתני זבח, זאג א general rule, any sort קרבן, וואס כאפסטו אן דווקא א עולה? אמר לך רב חסדא, רב חסדא דיר זאגן, איבעית אימא אדער קען איך דיר זאגן בעליה של גדי, מ'רעדט וועגן א א טייל פון א גדי וואס מ'איז נישט מקטיר אויף די מזבח אבער נאר ביי א קרבן עולה, it's exclusive ביי די קרבן עולה וואס מ'איז מקטיר די עליה של גדי, סאו געשמועסט די עליה של גדי קען מען דאך עסן, די only exception ווען גיי איך נישט עסן די עליה של גדי, דאס איז נאר ביי א עולה, ואיבעית אימא אויב דאס קען איך טאקע change ן די גירסא, ס'איז טאקע א טעות הדפוס, תנאי, זאלסט change ן די לשון הגירסא, זאג השוחט את הזבח instead פון זאגן השוחט את העולה, און אין תוספתא טאקע ברענגט מען צו די ברייתא מיט די לשון, מ'רעדט דארטן אז די מ'רעדט וועגן א כבש נישט ביי א גדי, וואס די עליה איז קרובה למזבח אפילו ביי די אנדערע קרבנות. קומט אויס באמת דא צוויי שיטות לגבי די דין פון די עור העליה, לויט שמואל און רב חסדא רעדט מען וועגן א די דין גייט זיין אזוי ווי א עליה ממש, לויט רב הונא גייט די דין זיין אזוי ווי פלייש. יעצט, וואס איז די מקור אז מחשבה פון חוץ לזמנו איז פיגול חוץ לזמנו, לאמיר געדענקען, חוץ לזמנו מיינט איך הייס עסן post די צייט וואס די תורה האט געהייסן מ'זאל עס עסן, איז פיגול און מ'איז חייב כרת אויף דעם טאמער מ'האט עס געעסן, חוץ למקומו איז די קרבן פסול, אבער קיין קרבן כרת איז נישטא. ס'האט געשטאנען אין די משנה, השוחט את הזבח על דעת לאכול בשרו חוץ למקום וואס די תורה האט געהייסן איז פסול ואין בו כרת, טאמער האסט געגעסן א כזית וכו', אויב האסט גע'שחט'ן מיטן חשבון צו עסן מארגן איז דער קרבן פיגול און מ'איז חייב כרת אויב מ'האט געגעסן א כזית. זאגט די גמרא מנא הני מילי, ווער זאגט פון ווי נעמסטו דאס? אמר שמואל תרי קראי כתיבי, ס'דא צוויי פסוקים וואס שטייט אין די תורה וועגן א שלעכטע מחשבה לגבי א קרבן, איינס שטייט וועגן חוץ לזמנו, די צווייטע רעדט וועגן חוץ למקומו. מאי, וואס זענען די צוויי פסוקים? אמר רבה, האט רבה געזאגט, שטייט אין די תורה לגבי די זבחי שלמים וואס מען קען עסן פאר צוויי טעג, א שלמים קען מען דאך עסן פאר צוויי טעג, איין נאכט צוויי טעג, ואם האכל יאכל, אויב דו גייסט טון איינע פון די עבודות פון די בלוט מיטן חשבון צו עסן מבשר זבח שלמיו ביום השלישי, די דריטע טאג פון שעכטן, in other words past די time וואס slot וואס די תורה האט געגעבן, לא ירצה, גייט עס נישט זיין קיין גוטע קרבן, it's not gonna work, די אייבערשטער גייט עס נישט accept ן, המקריב אותו לא יחשב, איז גייט נישט האבן יוצא געווען זיין חוב פון די קרבן, פיגול יהיה, it's disqualified, ס'איז פארעקלט, די אייבערשטער וויל עס נישט האבן, והנפש האוכלת ממנו, עוונה תשא, דער מענטש וואס גייט עס עסן איז חייב כרת בידי שמים. איז די גמרא מסביר ווען די תורה זאגט ומה יאכל יאכל ביום השלישי, וואס מיינט דאס? וואס איז געווען זיין עוולה? זע יעצט מקריב געווען מיטן חשבון פון חוץ לזמנו, right, די דריטן טאג, אויף דעם שטייט לא יעלה לרצון, ס'איז פסול. נאר פארוואס האט די תורה געזאגט נאכאמאל פיגול יהיה? נאר וואס דען? פיגול, דאס איז דער וואס איז מקריב די קרבן מיטן עסן חוץ למקומו. און די תורה זאגט מיך מיט דער זאך אז אפילו חוץ למקומו גייט אויך פסל'ען די קרבן. אויף דעם זאגט דער פסוק, והנפש האוכלת ממנו עוונו תשא גייט זיין חייב כרת. דער ווארט ממנו איז לכאורה איבריג, און ס'שטייט בלשון יחיד. די נפש האוכלת עוונו תשא גייט ארויף נאר על אחד, איינער פון די צוויי, איך ווייס נאך נישט וועלכע, אדער חוץ לזמנו אדער חוץ למקומו, ולא שניהם, נישט אויף ביידע. זע, גיי איך זאגן אז די קרבן וואס טוט חוץ לזמנו, אויף דעם שטייט אז עס איז חייב מיתת כרת טאמער האט עס געגעסן, ולמעוטי, עס קומט ממעט צו זיין, אויב עס איז געווען חוץ למקומו, קיין כרת נישטא אבער דער קרבן עט יא זיין, דער איז עט יא זיין פסול, even though עס איז נישטא קיין חיוב מיתה. פארוואס האט מען געזאגט אז א שלמים איז גוט פאר צוויי טעג אין די נעכט? קדשים קלים, דאס איז די דין פון קדשים קלים. פארוואס? דו ווילסט דאך די תירוץ נישט די קשיא, נו. motivate ן מענטשן זאלן קומען. דאנקען די אייבערשטער. אויב זאלסט האבן נאך א צייט זאלסט נישט ווערן פסול אזוי שנעל. Beautiful. Okay, so מ'לערנט ארויס דא פון ואוכל הנפש האוכלת ממנו. Now די נוסח הקפות, די צאנזער נוסח, איז דא א שטיקל מ'זאגט פון די בעל החרדים. בעל החרדים געווען די צייטן פון די בית יוסף, right, מיט ארי הקדוש, right, יענע יענע תקופה. איינע פון די פיר דזשאבס, וואס? די רמק? יענע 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 group. So אין צאנז זאגט מען עס ביי די הקפות לויט די סדר פון די אלף בית. און ביי אות ז' זאגט מען זוחל זוחל אשב שואל ממנו עזרה, איך ציטער, איך ליג אויף די floor און איך בעט הילף מיט א חולם, ממנו. אין other words, איך זיץ און ציטער מיט א מורא'דיגע הכנעה אויף די floor, אזוי ווי דער שלאנג רוקט זיך אויף די floor, אזוי זיץ איך מיט א פחד און איך בעט פון די אייבערשטער די אייבערשטער זאל מיך העלפן. So מען האט איבערגעדרוקט די הקפה'לעך אין די כ' יארן, תש"כ יארן, איז אין באבוב געווען א גרויסע גאון געהייסן ר' מענדל בראכפעלד, איינער פון די חשוב'ע תלמידים פון קדושת ציון, און ער איז געווען א ריזיגע א ריזיגע תלמיד חכם, ס'דא ספרים פון אים, האט ער געזאגט צו באבובער רב ר' שלמה, אז אין גאנץ תנך איז נישטא קיין איין פלאץ וואו ס'שטייט ממנו מיט א חולם. ס'איז לכאורה ס'א טעות הדפוס, די פשט מיינט די זעלבע זאך, אבער מ'גייט עס איבערדרוקן we might as well correct it, change עס צו ממני אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק. די דקדוק פאסט מער ממני ווי איידער ממנו. האט דער רב זכרונו לברכה אים געזאגט, דו קענסט דרוקן ווי אזוי דו ווילסט, איך גיי ווייטער זאגן ממנו. ס'קלינגט מיך נאך אין די אויערן ווי מיין טאטע האט געשריגן, די קדושת ציון האט געשריגן ממנו, איך גיי נישט change ן, איך קען נישט change ן, א מסורה איז א זאך וואס מען לייגט אריין אינעווייניג, מען האט מקבל געווען, there's nothing, ס'קען זיין ס'נישט פונקטליך, ס'נישט וויאזוי, ס'שטימט נישט על פי דקדוק, זאל זיין, אבער אזוי גיי איך ווייטער זאגן. דרך אגב, די אות ק' זאגט מען דארטן, קדושיך בניך בין העמים, דיינע קינדער האבן זענען געווען קדושים, מסרו נפשם כמו עולות ושלמים. שטייט אויף די אלף בית. So לעצטע וואך ר' נפתלי האט דערציילט, ער איז געווען די לעצטע יאר פאר די מלחמה תצ"ט איז ער געווען ביים זיידן, און ביי די שטיקל האט עס איבערגעזאגט מיט בכיות נוראות איבער און איבער און איבער און איבער, ער האט געפילט וואס וואס קומט, און רוב מענטשן וואס זענען דארטן געווען, didn't make it, רוב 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 מנין און בנין האט נעבעך נישט איבערגעלעבט, ס'איז נישט געבליבן קיין זכר. יא. ס'איז די גמרא ואימא, אפשר זאל מען זאגן, so ס'איז געבליבן אז די חוץ לזמנו איז עונש כרת, חוץ למקומו איז פסול אבער ס'איז נישט קיין כרת. פרעגט די גמרא ואימא אפשר זאל מען זאגן פארקערט והנפש האוכלת ממנו עוונו תשא, דאס איז חוץ זה חוץ למקומו, און אויף דעם האט די תורה געשריבן עוונו תשא און אויף דעם איז מען חייב כרת. ולמעוטי, עס קומט ממעט צו זיין פון כרת חוץ לזמנו, so flip it, חוץ למקומו זאל זיין א איסור כרת, חוץ לזמנו זאל נאר זיין פסול. זאגט די גמרא מסתברא אז חוץ לזמנו עדיף, ס'איז הארבער און ממילא דארט זאל זיין די עונש כרת, דפתח ביה, די פסוק האט אנגעהויבן רעדן דערוועגן, והנפש האוכלת ממנו עוונו תשא, ממילא איז מסתבר אז אויף דעם שטייט די איסור כרת ווייל מיט דעם האט מען אנגעהויבן. פרעגט די גמרא again, האסט אנגעהויבן אז דאס חוץ לזמנו מיינט כרת ווייל that was the first one on the list. זאגט די גמרא אבער אדרבה פונקט פארקערט, חוץ למקומו עדיף פארוואס? דסמיך ליה number two איז closer צו די עונש, שטייט אין פסוק פיגול יהיה, און ס'האט געזאגט ס'מיינט חוץ למקומו, און גלייך לעבן דעם שטייט והנפש האוכלת ממנו עוונו תשא, איז מסתבר אז אויף די חוץ למקומו זאל זיין די איסור כרת. אלא אמר אביי כי אתא רב יצחק בר אבדימי אמר רב, טייל זאגן אמר רבה, סמך אתנא אדתני תנא, דער תנא האט זיך פארלאזט אויף דעם וואס אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, כשהוא אומר ווען ס'שטייט אין פסוק ומה יאכל יאכל, דאס איז איינע פון די עבודת הדם. פון די שלמים, מיטן חשבון צו עסן די פלייש די ביום השלישי די דריטע טאג, פיגול הוא לא ירצה, בפרשת קדושים תהי', שאין תלמוד לומר, really וואלט נישט געדארפט שטיין די פסוק אין פרשת קדושים, שהרי כבר נאמר, ס'שטייט שוין אין פרשת צו וואס איז פריער אין די cycle, פון מה יאכל יאכל מבשר זבח שלמיו, ביום השלישי לא ירצה המקריב אותו לא יחשב לו פיגול יהיה. so ס'איז דא צוויי פסוקים, איינס איז אין פרשת צו, די תורה רופט עס אן, די גמרא רופט עס אן די לאנגע פסוק, די אריכה, אין פרשת קדושים איז עס broken up אין צוויי פסוקים, און די גמרא רופט עס אן די זוטר, די קליינע. so די ערשטע פסוק, די לאנגע פסוק, די אריכה איז, ומה יאכל יאכל מבשר זבח שלמיו, ביום השלישי לא ירצה, המקריב אותו לא יחשב לו, פיגול יהיה והנפש האוכלת ממנו עוונה תשא. די קורצע פסוק אין פרשת קדושים שטייט ומה יאכל יאכל ביום השלישי פיגול הוא לא ירצה, that's the end of the פסוק. כ"ח עמוד ב', now אם אינו ענין לחוץ לזמנו, היות די פסוק דארף איך נישט האבן צו זאגן די חוץ לזמנו אז ס'פסל'ט די קרבן, ווייל דאס ווייס איך שוין פון פרשת צו, אויב אזוי תנהו לענין חוץ למקומו דרש'נט די פסוק אז ס'קומט צו זאגן פאר עפעס וואס איז similar, אז אפילו מחשבה חוץ פונעם מקומו גייט אויך פסל'ן די קרבן. so וואס האט זיך יעצט געטוישט? פריער האט מען געלערנט אז אין פרשת צו איז דא ביידע ענינים, סיי חוץ לזמנו, סיי חוץ למקומו, און יעצט גיי איך זאגן די גאנצע פסוק אין פרשת צו רעדט נאר וועגן איין זאך, נאר וועגן חוץ לזמנו, so ווען ס'שטייט דארטן די עונש כרת, דאס איז קלאר מ'רעדט וועגן חוץ לזמנו ווייל דאס שטייט אין פסוק. אין פרשת קדושים רעדט מען וועגן חוץ למקומו, דארט שטייט נישט וועגן כרת. ממילא ווייס איך אז ס'איז נישט דא קיין כרת. די פראבלעם מיט דעם איז, די following פסוק שטייט ואוכליו עוונה ישאו ונכרתה הנפש, so טאקע אין די ערשטע פסוק אין קדושים שטייט עס נישט, but די נעקסטע פסוק גייט עס יא שטיין. און די גמרא גייט לערנען, די פסוק פון די עונש כרת אין קדושים רעדט זיך וועגן נישט אז ער געטראכט וועגן נותר, וועגן איבערלאזן חוץ למקומו אדער חוץ לזמנו, נאר וועגן actually עסן די נותר, נישט מיט א מחשבה, נאר א actual מעשה. די גמרא גייט מדייק זיין, היות ס'שטייט ואוכליו, א לשון יחיד, דווקא נותר ממש איז דא כרת, מה שאין כן וואס שטייט אין די פריערדיגע פסוק די חוץ למקומו שטייט די פסוק פארדעם, דארט איז נישטא קיין כרת, דווקא ואוכליו דער וואס actually עסט עס, דארט איז דא כרת. אפשר וועסטו זאגן אז די כרת וואס שטייט אין קדושים, דאס שטייט נאכדעם וואס די פסוק האט שוין גערעדט וועגן די עבירה פון נותר, דאס איז א מחשבת חוץ למקומו. אויב אזוי קען זיין ס'גייט ארויף אויף ביידע און איך זאל ארויסלערנען אז אפילו דער וואס עסט א קרבן וואס מ'האט מקריב געווען מן חוץ למקומו איז אויך דא כרת. זאגט די גמרא מיעט רחמנא גבי נותר, די תורה האט געשריבן ביי נותר וואס דארט שטייט כרת ואוכליו עוונה ישאו, א לשון יחיד, ס'איז א מיעוט, דווקא דער וואס actually עסט די כזית פלייש נותר, דארט איז דא א עונש כרת, און די מיעוט עס קומט ממעט צו זיין חוץ למקומו וואס דארט איז נישטא קיין איסור כרת. פרעגט די גמרא ואימא אפשר זאל מען זאגן פארקערט, ואוכליו עוונה ישאו ונכרתה זהו חוץ למקומו, אז אויף דעם איז די הארבע עונש און אויף דעם איז דא די נעקסטע פסוק אז ס'דא א איסור כרת. ולמעוטי די לשון יחיד פון ואוכליו קומט ממעט צו זיין נותר מכרת אז ווען מען עסט נותר איז נישטא קיין כרת. זאגט די גמרא מסתברא אז נותר הוה ליה לאוקמי כרת, מער מסתבר צו זאגן אז די actually עסן איז יא דא א חיוב כרת, פארוואס ווייל למיגמר עוון עוון לחוץ לזמנו, מען גייט ארויסנעמען פון א גזירה שווה פון חוץ לזמנו, ווען די פסוק זאגט דא עוונה ישאו, גיי איך צוגלייכן צו א גזירה שווה וואס שטייט אין פרשת צו, דארט שטייט והנפש האוכלת ממנו, פון דער קרבן וואס מען האט מקריב געווען מיט חוץ לזמנו, עוונה תשא, אויף דעם איז מען חייב כרת. now דו קענסט נישט לערנען די גזירה שווה, נאר אויב דו גייסט זאגן די פרשת קדושים פסוק רעדט זיך וועגן אכילת נותר ממש, ווייל דעמאלס there is a similarity, און איך גיי עס ארויסלערנען פון א גזירה שווה, דדומה ליה בזב, מיט א זיין און א בית, מיט צוויי זאכן. די עבירה פון עסן א קרבן וואס מען האט מקריב געווען מיטן עסן חוץ לזמנו איז similar צו נותר מיט צוויי זאכן וואס זיי זענען די זיין מיט די בית, זמן און במה. so די פסוק וואס מען האט דערמאנט אין פרשת צו וואס רעדט וועגן חוץ לזמנו אונז האבן געזאגט אז דעמאלס איז זיכער דא די עונש כרת, באמת דארט שטייט נישט קיין עונש כרת בפירוש אין פרשת צו, שטייט והנפש האוכלת ממנו עוונה תשא. ווער זאגט אז עוונה תשא מיינט בכרת? אפשר איז עס סתם א לאו? נאך לערן ארויס פון א גזירה שווה פון פרשת קדושים, דארט שטייט ואוכליו עוונה ישאו וכו', און נאכדעם שטייט ונכרתה, זעסטו עוונה ישאו equals ווען דו זעסט די ווארט עוונה ישאו מיינט עס איסור כרת. אבער ס'איז נישט קלאר ווייל די פסוק נאכדעם רעדט זיך וועגן טומאת קדשים, דארט שטייט אויך ונשא אהרן את עוון הקדשים און דארט איז עס נאר א לאו, ס'איז נישטא קיין כרת. אויב אזוי ווער זאגט איך גלייך צו די לאוכליו עוונה ישאו וואס שטייט דארט אין כרת מער ווי צו לערנען פון טומאה וואס איז נישטא קיין כרת? אבער אויב איך זעץ איין אז אוכליו עוונה ישאו וואס שטייט אין קדושים רעדט וועגן נותר, אויב אזוי איז עס זייער similar מיט צוויי נקודות לחוץ לזמנו, איז מסתבר איך עס ארויסלערנען פון דעם. אין other words ביי ביידע פעלער איז די פסול פון תורה, ביי ביידע פעלער איז די פסול פון חוץ לזמנו, די נותר ס'איז עובר זמנו, right? ס'איז, it passed your allotted time slot. ער עסט עס בפועל נאך די time slot, און די צווייטע ווייל ער האט עס מקריב געווען מיטן חשבון צו עסן חוץ לזמנו. נאך א זאך וואס איז similar, ביידע פסולים איז נוגע ביי א במה as well, ווען בשעת די במות זענען געווען מותר. right חוץ לזמנו, דאס איז א time slot וואס איז located, און אויך איז דא די חלק פון עסן בפועל. אבער אויב דו גייסט זאגן אז די כרת וואס שטייט אין פסוק רעדט זיך וועגן איינער וואס האט געטראכט וועגן מקריב זיין חוץ למקומו, קענסט נישט לערנען די גזירה שווה, ווייל די מחש די ס'איז נישט similar, די חוץ למקומו איז נישט similar צו די חוץ לזמנו מיט די זמן, ס'איז נישט די פסול איז נישט נוגע לגבי עסן קדשים, אויב אזוי זענען אויך נישט similar מיט א במה, ווייל ביי זמן היתר הבמות איז no out of territory, any פלאץ אין ארץ ישראל האסטו געקענט אוועקשטעלן א במה, so כדי אוועקצושטעלן די גזירה שווה פון עוון עוון גיי איך מוזן זאגן ואוכליו עוונו ישא ונכרתו רעדט וועגן נושא, ממילא גייסטו ארויסלערנען די מיעוט פון ואוכליו קומט למעט זיין פון כרת עסן א פלייש פון א קרבן וואס מען האט מקריב געווען מיטן חשבון צו עסן חוץ למקומו, אזוי ווי מען האט געלערנט. זאגט די גמרא אדרבה, פונקט פארקערט, חוץ למקומו הוה ליה לאוקמיה בכרת, ס'איז מער מסתבר צו זאגן אז די עוון, די עבירה וואס מען רעדט וועגן אין פרשת קדושים וואס מ'איז חייב כרת, רעדט זיך וועגן איינער וואס האט געגעסן פון א פלייש פון א קרבן וואס מען האט מקריב געווען צו עסן חוץ למקומו, פארוואס למיגמר עוון עוון לחוץ לזמנו, ס'איז מער מסתבר צו נעמען די גזירה שווה, די ווארט וואס שטייט אין צו, עוונו תשא, לגבי די קרבן וואס מ'האט מקריב געווען חוץ לזמנו, דדמי ליה במקדש מיט פיר זאכן וואס איז ראשי תיבות פון מקדש, א מחשבה חוץ לזמנו איז סימן צו א מחשבה פון חוץ למקומו מיט פיר זאכן, די מחשבה, קצת, דם און שלישי. אין other words, ביידע זענען פסול וועגן ער האט געטראכט א שלעכטע מחשבה וואס פסל'ט די קרבן, נאך זענען זיי similar מיט נאך עפעס, ווען ער האט געטראכט א מחשבה גייט פסל'ן אפילו אויף א חלק פון די קרבן, אפילו ער האט נאר געוואלט עסן א חלק א כזית פון די פלייש, איז פסל'ט שוין די קרבן, אזוי ווי אונז האבן געלערנט אין משנה אפילו א חלק גייט אויך פסל'ן. נאך א זאך זענען זיי similar, די מחשבות פסל'ן נאר טאמער ער האט געטראכט בשעת'ן טון די עבודת הדם, בשעת ער איז busy מיט די פליש, מיט די פליי, מיט די בלוט, דאס איז דער ד', און די פערדע זאך, די ווארט שלישי וואס שטייט ביי ביידע זענען איבריג. קומט אויס פארקערט, ס'איז מער מסתבר אז די עוון וואס שטייט אין פרשת קדשים רעדט טאקע וועגן חוץ למקומו, ממילא זאל איך ארויסלערנען די גזירה שווה מחייב צו זיין כרת אויף חוץ לזמנו וואס שטייט אין פרשת צו because it has four things with what it's similar, און זאגן אז אויף די צוויי קרבנות איז דא א עונש כרת, למעט ואוכליו זאל זאגן אז עסן נותר איז נישטא קיין איסור כרת. so די גמרא accepts this דוחי, דער דחיה, און ער זאגט איך האב א צווייטע פלאץ, א צווייטע מקור פון ווי איך גיי ארויסלערנען אז די עוון וואס שטייט אין פרשת קדשים, די תורה האט מחייב געווען כרת רעדט זיך וועגן נותר. אלא אמר רבי יוחנן תנא זבדא בר לוי, זבדא בר לוי האט געברענגט א ברייתא, אתיא, כ'לערן ארויס פון די פסוק ואוכליו עוונו ישא ונכרתו וואס שטייט אין פרשת קדושים, רעדט זיך וועגן די עבירה פון נותר מיט א גזירה שווה פון קודש קודש. ווייל כתיב הכא אין פרשת קדושים שטייט ואוכליו עוונו ישא כי את קודש השם חילל ונכרתו הנפש ההיא מעמל שטייט די ווארט קודש, וכתיב התם ביי נותר שטייט ושרפת את הנותר באש וגומר לא יאכל כי קודש הוא. ס'איז מה להלן אזוי ווי דארט ביי די קודש וואס שטייט אין ספר שמות רעדט מען וועגן לנותר, אף כאן די קודש וואס שטייט אין פרשת קדושים רעדט אויך וועגן נותר. און מיעוט רחמנא גבי נותר תורה האט געשריבן פרשת קדושים וואס רעדט זיך וועגן נותר א מיעוט ואוכליו עוונו ישא א לשון יחיד, למעוטי חוץ למקומו מכרת אז דארט איז נישטא די איסור כרת. און דאס איז קלאר ונכרתו וואס שטייט אין פרשת קדושים רעדט זיך וועגן נותר און דארט איז דא א עונש כרת. חוץ לזמנו וואס שטייט אין פרשת צו שטייט אויך עוונו ישא וואס מיינט אויך כרת. ס'בלייבט איבער די פסוק אין קדושים וואס רעדט זיך וועגן חוץ למקומו וואס דארט איז טאקע נישט די דין כרת. so די גמרא accepts this proof אז די די גזירה שווה וואס שטייט אין קדושים ואוכליו עוונו ישא ונכרתו רעדט וועגן נותר און איך בין ממעט די צווייטע זאך פון די עונש כרת. נאר וואס דען ער גייט פרעגן א קשיא אויף די יסוד פון אביי בשם רבי יצחק בר אבדימי. ער האט געזאגט די פסוק אין צו רעדט זיך וועגן חוץ לזמנו און די פסוק אין קדושים רעדט זיך וועגן חוץ למקומו. פרעגט די גמרא מאי חזית דקרא אריכא ווייל וואס זאגסטו אז די לאנגע פסוק די פרשת צו ומה יוכל יוכל ביום השלישי וגומר רעדט זיך בחוץ לזמנו און דארט איז דא די איסור כרת, איז שלישי די פרשת קדושים ת, די פסוק וואס שטייט אין פרשת קדושים ומה יוכל יוכל ביום השלישי רעדט זיך וועגן חוץ למקומו און וועגן דעם איז אויסגעקומען אז די חוץ לזמנו איז דא א עונש כרת ווייל איך לערן ארויס פון א גזירה שווה פון עוון עוון, און די פסוק וואס שטייט וועגן חוץ למקומו איז פון די מיעוט פון ואוכליו א לשון יחיד איז נישט דא קיין כרת. אפשר איפוך אנא, flip it און זאג די לאנגע פסוק אין צו רעדט וועגן חוץ למקומו, און די פסוק די קורצע פסוק אין קדושים רעדט זיך וועגן חוץ לזמנו, ס'גייט אויסקומען פארקערט אז די חוץ לזמנו איז דא א איסור כרת, חוץ למקומו איז דא א איסור כרת, חוץ לזמנו איז נישט דא קיין איסור כרת. זאגט די גמרא מסתברא אריכא בחוץ לזמנו. ס'איז מסתבר צו זאגן אז די לאנגע פסוק רעדט זיך וועגן חוץ לזמנו, די פסוק אין פרשת צו רעדט זיך וועגן חוץ לזמנו, דגמר עוון עוון מנותר, ווייל איך לערן ארויס פון דעם וואס די תורה האט געשריבן והנפש האוכלת ממנו עוונה תשא איז מחייב כרת מיט א גזירה שווה פון עוון עוון וואס שטייט אין פרשת קדושים לגבי נותר ואוכליו עוונה ישא. נאר וויאזוי גיי איך עס איינזעצן וועגן חוץ לזמנו דדמי ליה בזב, ווייל ס'איז similar מיט די צוויי זאכן די זמן און במה אזוי ווי מ'האט פריער געלערנט, ווייל אויב דו גייסט זאגן ס'רעדט זיך וועגן חוץ למקומו, קענסט נישט לערנען די גזירה שווה, ווייל ביי די פסול איז עס בכלל נישט similar צו נותר. פרעגט די גמרא אדרבה איך וועל נאך אלץ זאגן אז ארוכה בחוץ למקומו, די פסוק אין צו, די לאנגע פסוק רעדט זיך וועגן חוץ למקומו, דארט איז דא די איסור כרת, איז שלישי דקדושים תהי', די קורצע פסוק בחוץ לזמנו משום דדמי ליה, ווייל ס'איז similar, וועגן די פסול איז עס similar חוץ לזמנו איז similar מיט די זב מיט די ז' בית, סמכיו, סמכי האט די תורה עס געשריבן אין נאנט צו קדושים וקא ממעט ליה, און פון די ואוכליו גיי איך ממעט זיין די איסור כרת. אלא אמר רבא זאגט רבא כולהו מקרא אריכא אתיין, אלע דינים, מ'גייט באלד זען אפילו אכט separate דינים, לערן איך ארויס פון די לאנגע פסוק אין פרשת צו, which is, פון מה יוכל יאכל בבשר זבח שלמיו ביום השלישי לא ירצה, המקריב אותו לא יחשב לו, פיגול יהיה והנפש האוכלת ממנו עוונה תשא, אזוי ווי רבה האט געלערנט עמוד א'. דאס הייסט דער פסוק אין פרשת צו רעדט סיי וועגן חוץ לזמנו סיי וועגן חוץ למקומו, יעצט גייט די גמרא סאך לייכטערדיגערהייט אויסרעכענען אלע אכט לימודים. דכתיב, שטייט אין פסוק ומה יאכל יאכל, א לשון אכילה, א דאפלטע לשון, רעדט מען וועגן בשתי אכילות הכתוב מדבר, די פסוק רעדט וועגן צוויי אכילות, ער האט געטראכט א שלעכטע מחשבה וואס פסל'ט די קרבן, אי די אופן פון אכילה וואס איז שייך ביי א קרבן. Now there's two categories, אחד אכילת אדם, ואחד אכילת מזבח, סיי ער האט געטראכט בשעת'ן עסן די פלייש, אז ער גייט עסן די פלייש, די human גייט עסן די פלייש, די באלבאס אדער די כהן גייט עס גייט ער גייט עס מקטיר זיין חוץ לזמנו, ער גייט עס עסן חוץ לזמנו, סיי האט ער געטראכט אז ער גייט עס מקטיר זיין די אכילת המזבח חוץ למקומו. זאגט דער פסוק בשר זבח שלמיו, די ווארט זבח איז לכאורה איבריג, עס קומט מרבה צו זיין אפילו אנדערע קרבנות וואס איז נישט קיין שלמים אז די דיני פיגול applies צו אלע קרבנות, איך לערן ארויס פון די היקש פון די זבחים וועגן אז מחשבת פיגול קען אנגיין ביי אלע פון זיי און וואו ס'קען נישט אנגיין. מה שלמים מפגלין ומתפגלין, אזוי ווי ביי א שלמים איז דא צוויי parts, מ'קען מפגל זיין די קרבן, ס'גייט פסל'ן אין די קרבן, און מתפגלין, ס'איז דא חלקים פון די אנדערע חלקים וואס ווערן פסול דורך די מחשבה, די תורת פיגול גייט חל זיין דורך דעם וואס ער האט געטראכט א מחשבה בשעת די עבודת הדם צו עסן אדער מקטיר זיין די פלייש חוץ לזמנם, קומט אויס די דם איז די מפגל, די פלייש איז וואס איז געווארן די ס'איז געווארן מתפגל, got ruined. אף כל מפגלין ומתפגלין, דווקא א בהמה וואס האט חלקים וואס קענען מפגל זיין בשעת די עבודה, און ס'גייט פסל'ען די קרבן, דאס both parts, די תורת פיגול גייט אן ביי אלע קרבנות, בהמה, א עוף, און רוב מנחות, וואס גיי איך ממעט זיין? די מנחות וואס גייען ארויף כולו אויפן מזבח, there's nothing שיריים, זיי גייט נישט זיין די דין פיגול, די דין פיגול גייט נישט אן ביי דעם. אין other words, די קרבן דארף זיין סיי חלק המתיר, די בלוט וכדומה, און סיי די חלק וואס מען ווערט מותר, וואס מען גייט קענען עסן. מה שאין כן פארשידענע קרבנות וואס איז נאר דא די חלק המתיר. לאמיר זאגן א מנחת כהנים, די גאנצע זאך גייט אויפן מזבח, ס'ווערט נישט נישטא קיין שום חלק הקמיצה אדער שיריים. סאו ס'דא א מציאות פון נאר מתיר זיין און נישט מקבל א זאך וואס ווערט מותר דורך דעם. ר' מאיר פעלדבראנד האט געזאגט בשם ר' אירי סטרעליסקער אז פאר ביאת המשיח וועט זיין אזויפיל רעביס, איינער וועט זען זיין חבר איז שרוי בצער, ס'האט עפעס א גרויסע דאגה, וועט ער צוגיין, האלא, איך בין א רבי, קענסט קומען צו מיר, זיי דיך מזכיר ביי מיר, איך האב דיר געגעבן א ברכה, גייט ער אים ענטפערן, האלא, איך בין אויך א רבי, איך קען אליינס, איך דארף נישט דיין ברכה. סאו ס'וועט זיין אזויפיל מתירים, אבער ס'וועט נישט זיין ווער ס'זאל מתיר זיין. האט רבי דוד שמואל געזאגט בדרך צחות, אז ס'דא א סתירה אין די גמרא סנהדרין, שטייט דארט די משיח וועט קומען נאר ווען ס'וועט זיין א דור שכולו זכאי אדער כולו חייב, לכאורה וויאזוי קען זיין, it's either or, וויאזוי קען זיין, נאר ס'וועט זיין כולו זכאי, אלע וועלן זיין רעביס, אבער דאט דאט דאט. Anyway, so דכתיב, די גמרא גייט ווייטער דרש'נען די rest פון די פסוק, און ממילא גיי איך זאגן אזוי. ביום השלישי, זה חוץ לזמנו, רעדט מען וועגן א קרבן, ער האט געטראכט בשעת עבודת הדם ער גייט עס עסן חוץ לזמנו. זאגט דער פסוק לא ירצה, וועגן דעם האט ער געטראכט א שלעכטע מחשבה, עס גייט נישט העלפן שפריצן די בלוט אויף די מזבח צו מאכן א כפרה, איז משמע די פסוק רעדט וועגן א קרבן וואס נאר א מחשבת פיגול, it's gotta be exclusive פיגול, דעמאלס לא ירצה, און ווען נישט ס'דא די פראבלעם גייט עס יא מרצה זיין, כהרצאת קרבן. אז ווען מ א כשר'ע קרבן קיין הרצאת פסול גייט זיין אזוי ווי א פסול'ע קרבן, און מה הרצאת כשר עד שיקריבו כל מתיריו, כדי א קרבן זאל ווערן ראוי ס'זאל קענען מתיר זיין דארף מען טון everything according to code, אזוי אויך כדי ס'זאל qualify ען פאר די original. פיגול דארף עס זיין אף הרצועת פסיל עד שיקריבי כל מתיריו, ער דארף טון everything according to code און דווקא דעמאלס it's pure פיגול האט מען אונז עס אנגערופן, אזוי ווי עס דארף זיין pure כשר, די א קרבן זאל זיין qualified אלס א קרבן, everything has to be, you have to check every i and slash the t's, אזוי אויך ביי פיגול דארף עס זיין everything according to code. שטייט ווייטער אין פסוק המקריב בהקרבה הוא נפסל, אז די פסוק רעדט וועגן אזעלכע זאכן ער האט געטראכט א שלעכטע מחשבה בשעת ער טוט איינע פון די עבודות מיט די בלוט, ואינו נפסל בשלישי, ער קען go retroactively ביז יעצט אנגעקומען צו די דריטע טאג, even though ער האט נישט געטון ריכטיג, אבער עס גייט נישט פסל'ן די קרבן למפרע, די מענטש גייט בלייבן מיט זיין כפרה. אותו המקריב אותו בזבח הכתוב מדבר ואינו מדבר בכהן, in other words די קרבן איז פסול געווארן מיט א מחשבת פיגול, but די כהן doesn't become disqualified, he doesn't lose his license, he might get a point on his license, he didn't do something good, אבער די ער פארלירט נישט זיין רעכטן צו קענען ווייטער טון די עבודה. ער דארף עס האבן תשובה טון און מ'זאל אים אויפ set ן מיט א תשובה. זאגט דער פסוק לא יחשב, כ"ט עמוד א', לא יעורר בו מחשבות אחרות, אויב האט ער געטראכט any אנדערע מחשבה חוץ פון די חוץ לזמנו, ער האט צוגעלייגט נאך עפעס א פראבלעם, ער גייט נישט מקריב זיין א אנדערע חלק אזוי ווי ס'דארף צו זיין, איז נישטא קיין פיגול, דין פיגול means only exclusively פיגול, nothing nothing else. שטייט אין פסוק פיגול, ס'איז בכלל נישט געשמאק, ס'איז עקלדיג, די אייבערשטער האט עס נישט ליב, לכאורה איז איבריג, די פסוק האט שוין געזאגט לא ירצה, קומט ער מרבה זיין א זאך וואס איז similar חוץ לזמנו, which is, זה חוץ למקומו, און די פסוק זאגט אז אויף די מחשבה די חוץ למקומו גייט אויך פסל'ן די קרבן. so די פסוק האט שוין דערמאנט ביידע מחשבות וואס פסל'ן די קרבן, חוץ לזמנו, דאס שטייט פון שלישי, out of the time slot, און חוץ למקומו דאס איז די פיגול יהיה, דאס איז די פיגול. נאר די תורה האט צוזאמגענומען, יהיה, ס'איז א לשון יחיד, מלמד שמצטרפין זה עם זה. א מחשבה פון חוץ לזמנו און א מחשבה חוץ למקומו קען זיך מצרף זיין צו פסל'ן די קרבן, אויב האט געטראכט ער גייט עסן א האלבע כזית חוץ לזמנו און א האלבע כזית חוץ למקומו, each is half a שיעור, you could put it together ס'עט נאך אלס פאסן. ענדיגט צו די פסוק והנפש האוכלת ממנו עוונו תשא, ער גייט באקומען די עונש מיתה, און. אונז האבן געלערנט די פסוק רעדט וועגן actually ביידע פסולים, סיי חוץ לזמנו פון די ווארט שלישי, און סיי פון חוץ למקומו פון פיגול. so די האוכלת ממנו איז א לשון יחיד, וואס וויל ער דא זאגן? אחד, איינע פון זיי איז די עונש כרת, ולא שניים, נישט ביידע. נאר ואיזה וועלכע פון די צוויי איז דא די כרת? ואיזה וועלכע איז דא די כרת? זה חוץ לזמנו, דווקא חוץ לזמנו איז דא די עונש כרת. איי וועסטו פרעגן אפשר פארקערט, אפשר זאל חוץ למקומו זאל זיין די עונש כרת? אויף דעם קומט די פסוק, די גמ' לערנט ארויס עוון עוון מנושא, פון פרשת קדושים דאס דארט שטייט די עונש כרת אזוי ווי אונז האבן געלערנט זבדי בר לוי האט געזאגט אין די פריערדיגע עמוד, און גיי איך זאגן אז ס'רעדט זיך וועגן חוץ לזמנו דדומה ליה בזב, ס'האט די צוויי זאכן די זמן און במה, נישט ביי חוץ למקומו which doesn't have the similarity. so האבן מיר ארויסגעלערנט פון די לאנגע פסוק אין פרשת צו די דינים וואס שטייט אין די משנה. איינס, סיי מחשבת חוץ לזמנו פון שלישי, סיי מחשבה חוץ למקומו פון די ווארט פיגול פסל'ט די קרבן. נאך האבן מיר געלערנט דווקא דער וואס עסט א כזית פון א קרבן וואס מ'האט מקריב געווען במחשבה חוץ לזמנו, דארט איז דא די עונש כרת פון עוון עוון, אבער דער וואס עסט פון די פלייש פון א קרבן וואס מ'האט מקריב במחשבת חוץ למקומו, איז פטור פון כרת פון די ווארט ממנו, דווקא פון אים און נישט עפעס אנדערש. אין די פרשה די וואך שטייט ביי חוה, די אייבערשטער האט באשאפן חוה און די אייבערשטער האט געזאגט אעשה לו עזר כנגדו, ס'איז דא famous דרשות חזל פון די most common שבע ברכות תורות וואס מען זאגט, זכה נעשה לו עזר, לא זכה איז כנגדו, יא should be ער האט זיך קריגען מיט אים, אבער למעשה איז שווער, וויאזוי slice ט מען די פסוק, למעשה די עזר, די כנגדו שטייט צוזאמען מיט די עזר, it doesn't sound like we're talking in a very negative form. so רבי חנן האלפערן דער ראדאמישלער רב פון לאנדאן האט געזאגט א געוואלדיגע יסוד, האט ער געזאגט אז יעדער מענטש דארף האבן איין מענטש פון וועם ער קען הערן זאכן that's not pleasant to hear. א מענטש וואס איז ארומגענומען מיט yes men און מען גייט אים נאר זאגן זאכן וואס ער וויל הערן, גייט ווערן א bully אין no time, ער גייט זיך קיינמאל נישט correct ן, ער גייט קיינמאל נישט ווערן א בעסערע מענטש, ער איז א נגיעה פאר זיך, ער זעט נאר זיין גוטס, ער גייט קיינמאל נישט זען קיין שלעכטס. האבן חזל געזאגט, די עזר, דיין עזר וואס דו גייסט צוהעלפן, זאל האבן ביידע זאכן, זכו, דאס הייסט, זאכן וואס זענען לטובה ולזכות, עזר, זי וועט דיך צוהעלפן מיט דעם, she'll encourage you צו טון די גוטע זאכן. לא זכו, זאכן וואס איז נישט גוט, זי גייט דיך צוהעלפן, זי וועט זיין א עזר כנגדו דורך דיך מעורר זיין אז דו טוסט זאכן against your will, you don't like to hear it, but ס'איז נאך אלץ זייער וויכטיג זאלסט האבן ביידע זאכן, עט זיין א עזר, on that note have a wonderful evening, thank you for listening, sorry for the long שיעור, גוט שבת.